Applauso a Nicole Aconchong. a venire con noi in nave questa ragazza fra le cinque è Gloria Crivellaro. Quindi questa seconda finalista è Giada D'Arugna. La terza classificata è Alessia Alberti. Seconda classificata è Rachele Caldara. La prima classificata, Miss Blumare Veneto. Luca, c'è qualche musica lì sotto? Vince